Saladin Parnasse po odzyskaniu pasa KSW. Powiedz nam na początku, jak się czujesz? Saladin Parnasse après la reprise de la ceinture, comment tu sens maintenant? Je me sens très bien. Voilà, très content d'avoir gagné, très content d'avoir repris ma ceinture. Donc voilà, je suis très content. Czuję się bardzo dobrze, jestem bardzo szczęśliwy, że odzyskałem mój pas. A czy jesteś gotowy na przykład na trylogię z Torresem? Est-ce que tu es prêt pour une trilogie avec Torres? Bah, d'abord, il doit faire un combat comme moi j'ai fait. Je voulais prendre la revanche moi directement la dernière fois. Et là, ils n'ont pas voulu me la donner. Il n'a pas voulu la faire. Donc après, il voit ça avec le KSW. Ça, c'est plus moi qui gère. Là, j'ai gagné et je savoure ma victoire. Nie, na razie musi robić walkę tak jak ja zrobiłam, bo ja chciałam natychmiastowy rewanż, nie dostałam, to on też nie dostanie, ale on musi teraz dogadać z KSW na ten temat i nie ja decyduję. Saladin, wiele mówiło się po tej pierwszej walce, było dużo kontrowersji, dużo takich niejasności, ale dzisiaj chyba trzeba przyznać, że Daniel faktycznie postawił Ci bardzo, bardzo trudne warunki, o ile nie najtrudniejsze dotychczasowych rywali w KSW. Saladin, normalement Torres c'était le plus dur adversaire dans ta carrière au KSW. Bah, pour moi c'était le plus dur parce que voilà, il m'a gagné le premier combat, donc j'avais jamais perdu, il m'a mis ma première défaite. Donc voilà, même si pour moi je pouvais continuer le combat, l'arbitre a arrêté un peu trop tôt le combat. Donc après ça fait partie de la vie, là j'ai réussi à reprendre ce qui était à moi de la bonne manière. J'ai dominé les rounds, décision unanime, j'ai plus rien à prouver. Tak, Torres to był mój najcięższy rywal z tego względu, że to pierwszy raz przegrałem w życiu z tym zawodnikiem, ale udowodniłem, że jestem lepszy od niego i dominowałem go w walce, ale nie był, jakby technicznie to nie był najlepszy rywal. Tylko dlatego, że przegrałem z nim i dalej trzymam słowo, że sędzia przerwał walkę za szybko, w pierwszej walkę. Powiedz, czym różnił się Twój plan do tej walki od tego, który był w pierwszej walce z Torresem? Qu'est-ce que ça a changé dans ton game plan dans ce combat par rapport au premier? Mon game plan, rien n'a changé. Voilà, il a eu un coup de chance sur le premier combat, un lucky punch. Même si pour moi j'étais apte à combattre, j'étais toujours bon à combattre. Donc après voilà, ça fait partie du MMA, c'est comme ça, c'est le MMA, c'est le sport. Là j'ai repris ce qui était à moi de la bonne manière, j'ai montré à tout le monde et puis voilà, j'ai rien à prouver. To nie, bo dalej trzymam słowo, że to był lucky punch. Ja nie zmieniłem przygotowania, było to samo przygotowanie i teraz udowodniłem, wygrałem unanimous decision i jestem lepszy od niego. Była jakaś obawa o werdykt? Quand tu as écouté le résultat du combat, est-ce que tu avais un peu de doute? Non, aucun doute, mais ça fait partie du sport. Voilà, on est toujours stressé quand on est à l'attente du verdict parce qu'on ne sait pas réellement si on a gagné ou pas. Donc voilà, quand il donne la victoire, voilà, on est toujours très content. Toujours content, donc voilà. Nie, byłem pewny, żeby przegrać, ale zawsze walka na decyzję to zawsze czekasz na werdykt, ale wiedziałam, że wygrałam i skoczyłam na klatkę przed decyzją sędziów. Bardzo dużo dzieje się w Twojej kategorii wagowej. Mówisz, że to jest najlepsza obecnie dywizja w KSW. Dzisiaj też była walka Loma Jeziew kontra Stasia, która być może wyłonił rywala. Przyglądałeś się troszeczkę, czy absolutnie skupienie tylko i wyłącznie na swojej walce? Dans ta catégorie au KSW, il y a beaucoup de combattants maintenant. Est-ce que tu as regardé le combat de Tchétchela avec Stasiak? Ouais, je regarde un petit peu. Bon, je pouvais pas tout regarder, donc j'ai regardé le deuxième round et le troisième round. C'était un beau combat. Mais voilà, moi je fais la différence. Donc pour l'instant, ouais, il y a beaucoup de choses, mais mon but moi c'est d'affronter encore des mecs encore plus forts que eux. Et ceux qui sont plus forts que eux pour moi c'est Boris et Marianne. Ils sont largement plus forts que tous les 66 kilos au KSW. Et moi, comme j'ai déjà montré tous mes talents au KSW, j'espère montrer mes talents dans la catégorie supérieure contre Marianne ou Boris pour voir si je peux les vaincre ou pas. C'est un nouveau objectif pour moi. Donc voilà, c'est quelque chose de très important. Et
Parce que de base, je devais les affronter. Je devais affronter Marianne. Donc voilà, on repart tout et on est prêt. Tak, oglądałem tę walkę trochę tylko, to była przed moją walkę, to oglądałem drugą i trzecią rundę, to była piękna walka. Wiem, że dzieje się bardzo w moją kategorię, ale mój cel teraz, żeby wygrać z wygranym między Borys Mankowski i Marian Żółkowski, dlatego, że oni są lepsi od tych wszystkich zawodników w 66 kg, a ja chcę walczyć z najlepszymi w KSW. Finalnie jesteś zadowolony z samego przebiegu walki, czy pozostaje pewien niedosyt, że nie udało Ci się skończyć Torresa jakimś efektownym poddaniem lub knockoutem? Est-ce que tu es satisfait du résultat du combat ou est-ce que tu as un peu de mal car tu n'as pas fini le combat en soumission ou par KO? Non, je suis très satisfait d'avoir combattu. Après, très satisfait d'avoir gagné. Après, finir le combat ou pas, le plus important c'est de gagner le combat. Et voilà, j'ai gagné le combat de la bonne manière. Donc pour moi c'est quelque chose de très important et c'est comme ça. Ja jestem bardzo zadowolony, bo wygrałem tą walkę w bardzo dobry styl i ja nie muszę go skończyć, tylko żeby wygrać i dominować walkę. A zdziwiła Cię punktacja? Po każdy sędzia inaczej punktował walkę. Jeszcze raz. Punktacja końcowa. Po każdy sędzia inaczej punktował. T'as vu le résultat final des points? Non, j'ai pas vu le résultat final des points, mais j'ai gagné à l'unanime, donc j'ai pas besoin de regarder les points. L'unanimité, c'est que tu gagnes totalement. Les juges ont montré que j'ai dominé tout mon combat, donc j'ai rien à ajouter par rapport à ça. Tak, wszystkich sędziów okazali, że ja wygrałem walkę i cieszę się z tego powodu. Przyglądasz się walce Borysa Mankowskiego z Marianem Żółkowskim. Powiedz mi, z kim ty byś chciał zawalczyć, ale też jak myślisz, kto wygra ten pojedynek? Pour le combat de Marianne et Boris, qui tu penses qui va gagner et qui tu veux affronter? Bah, moi, je vais affronter le vainqueur, donc le meilleur d'entre eux. Donc si c'est Marianne, j'affronte Marianne. Si c'est Boris, j'affronte Boris. Et comme c'est deux bons noms au KSW, ça va faire un bon show pour le public et pour tout le monde. J'espère qu'ils vont être prêts parce que je suis là pour reprendre cette ceinture. Tu penses qui va gagner? Et pour moi, je sais pas qui va gagner, que le meilleur gagne. Jeśli chodzi o werdykt, niech najlepszy wygra, a ja chcę walczyć z najlepszy z nich, to znaczy, który wygra, który będzie lepszy, ja chcę walczyć z najlepszymi w KSW i dlatego niech wygra lepszy i ja każdy przyjmuję, nie mam jakiegoś faworyta. Od razu chcesz tej walki po tym, jak dowiemy się, kto jest mistrzem kategorii lekki, czy jeszcze jakaś walka w kategorii piórkowej? Tu veux directement prendre le combat au 70 ou tu veux faire un combat au 66 avant? Non, je veux prendre directement la ceinture de 70 kg. Ça ne m'intéresse pas d'affronter les autres. Comme j'ai dit, j'ai beaucoup prouvé ici, j'ai affronté les meilleurs, ils sont tous montés de catégorie. J'ai battu Shimanaski, il est monté de catégorie. J'ai battu Arthur Sonoski, il est monté de catégorie. J'ai battu Zombie, il est monté de catégorie. J'ai rien à prouver. Donc Torres, il veut monter de catégorie aussi. Ça y est. Maintenant, c'est moi qui dois prendre la ceinture de 70. Ja za dużo pokazywałem w KSW. Ja wygrałem z najlepszymi 60 kg. Wygrałem Szymański, to wyszedł do 70. Wygrałem Zombie, wyszedł do 70. Wygrałem Słowiński, wyszedł do 70. Prawdopodobnie teraz już też nie będzie walczył w 66 kg, bo matchmaker mówił, że już nie puścimy go do walki w 70 kg. A teraz ja nie muszę już walczyć z takimi słabszymi. Ja chcę walczyć z bardzo dobrych zawodników jak Marian i Borys. To mnie interesuje teraz tylko walka na 70 kg. Już walka 60 kg mnie nie interesuje z kimś taki słabszy ode mnie. A tak jeszcze na koniec, które zdobycie pasa lepiej smakowało? Pierwsze czy teraz te drugie? Le goût de la ceinture, c'était la reprise ou la première fois? Non, c'est une reprise, voilà. Donc pour moi, c'est comme ça, c'est bon. La deuxième? La deuxième, ouais. Dla mnie to była najlepsza to druga, że odzyskałem pas. No to co? Dziękuję bardzo. Dziękuję. Merci beaucoup.